Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar ARSA Media Group or bái ókkol, gom asón? Alhamdulillah, gom así, onora bála asón buli acá gorí. Yián ekkán ocántir hóbor, eto breaking news, ocántir news eriya. Zibá niki añárar Háfez Ataullah, jonab Háfez Ataullah sáb asé, tair fore areggúa asé de Muhaddes sáb, ar Maulana Mustaf sáheb damat borkatu, Muhaddezul Ali. Toi ibá de asé ehón Bangladecor kemot, Bangladecor mazé de asé arrest óiye de, kintu dirgó adalot céc goríyeré, aziya 20 Jun 2025 ফাঁসি কার্যক্রম রায় ঘোষণা করা, ফাঁসি রায় কার্যক্রম mani gúcona goijjé ehón goddíriya adalotor mazé. Aziya dufur 2ta 3tar dike ফাঁসি কার্যক্রম শেষ হবে, mani fáñci dewa, fáñci deonnán céc ói zaibou goi, fáñci diya ói zaibou goi, ehón goddú. Toi ar hotá óile mani Molo Mustak bade Háfez Ataullah e dine dóre fáñci der. BBC News Banglattún lekí diriya, translate gorí ar fori diya. English or mazé translate gorí Banglattú sai, English ottú sai. Óde hotá ekkán. Bade zin niki Háfez Ataullah abar Molo Mustak sáb. Toi dine dóre fáñci der diriya Bangladecottú na. Toi yar bade añára zedún tiañ diyí, bade Bangladecor kemot mazé, Bangladecot itar súrai bolla, ibar súrai bolla zedún tiañ diyí, ói tiañ ín keén goijjé de? Na ekkán añárar footage dahái no faro, sóbi dahái no faro. Na ekkán añárar hítar dháki giyé de ekkán nasta hábai di faijjé ki dahái no faro. Añárar edún edún añárar bekkún tiañ ín keén goijjó tuáñra? Ín ekkán ekkán juab diya foribó. Ar Bormat, Bormat mazé diddi hín. Toi tuáñra larái gorór buli hoór. Larái goródde ín VDP dahá kiyá no zar? Ar VDP ziín do, ín to banai aró do, ín maincé hoódde no ni. Ehón agor dóilla manúic nái, beggín salak ói giyói. Buijjó niya? Hái, dua goró. Itarár